Lasin kulo rakit gila. Yeah. Mag-assemble ng ano, pang ano, para exercise. Yes. Gawa ito ng hindi. Hindi tako. Gawa ni Sam Curry. Denter. Diba? Yan ang pinakang body frame niya. Yan. Tapos to accessories sa mga gagamitin niya pang exercise. Tapos ito po yung kanyang weights. Yan o, dumbbell yan. Mga ano to, torque converter. Sirang torque converter. Yan. Tapos disc brake. So yan. Tapos may kanyang pang barbell. Disc brake yan. Yan. Symbol. Walang yan, sarili ko. I-adjust it pa. Okay, yan. Dalawa kayo. Hello! Yan. Dalawa kayo. Yung i-adjustment yan. Nice. Yun, i-adjustment din siya. Yan. Then, next. Sa paa. Exercise for the legs. Tapos, yes. Video. You have tools? Box? La. See? Complete. Adjustable. P. Then, next. Legs. Okay na da. Okay. Oh, lalagay sa taas. Yan. Ay. May mga pin pa. May pa the pin. Lock. Ayan. May tani. Then bolt. Then pat. Pero ilak ha. No problem, abi bara. Ulo assemble kita hapim skill. Ini base mo. Ada ba sa kanya na? Good. Okay. Daw post. Ha? Wait. Aywa, ang bigat ah. Ang bigat pala. Heavy. Baliktad chip. Wait. Kita? Aywa, tama. Tama, aywa. Kita ada. Hiji ba ning bolt? Okay ah. Daw. Ay, sa terus. Ya. Yun. Okay ah. Bonus pa. Ulo bolt in. Pwede siyang isa-assemble. Yan. So, yan ang pinagawa ng ano, base ng frame. Yan. Tapos, next tani. Oh. Ada sa billboard. Pahad.
Brace. So, kaya mo yan para madala dito kasi kung buo. Haba, hindi ka kasi sa sasakyan. So, yan. Detachable. All detachable para Last leg. madala lang siya. Left chest last. Diba? Kita last. Good. Iya. Diba? Good. So, yan. Bukas naman yung tabla. Higaan, tabla, tsaka upuan. Yan. Dito, oh. Ada ka shop. Yan na. Ayo, ini kasar niya. Nin. Ayo. Okay. Tapos, yung barbell, dito, sa taas. Yeah. Aywa. Iya. Yan. Yung barbell naman, lalagay yan dyan sa taas. Yan. So, yan ang forma niyan. Yes. Yan. Okay. Pampalaki ng katawan daw ito, tsaka mga braso at binti ito. Yan. Ayos. Kaya lang. So yan, tapos na. Oh. Yan na. Tapos na. Yan na. Ito, yung sa paa. Yan. Nalagay yan dito. Oh. Tapos yan, i-elevate yung bangkok. Okay? Yan, mga girl. Dumbbell na rotor disc. Na rotor disc. Tapos to, pang GMC to. Yan. Mga bearing. Wheel bearing ng mga malalakas. Torque converter. Disc brake. Ayan. Okay.